a thucéir tradiisiúnta ar a Dr. Niamh Cronin agus ar fiú 125 milliún euro brumta ag muintir Cronin a gcóin dulcáin ar bhádóirí an chláda a gcathair na dreamh. Inniuh bhí méar a chathair na Gaillimhe agus Robert Owen Jones ó Ambasáid na Hastráile a measc na naine a tháinig go brethú ar an mád mór tradiisiúnta in Oganna na Gaillimhe. Sa mléoméidir nach sa trí chuin muintir Cronin ag glún dulcaint nárdchathir tús le tóigáil Niamh Cronin. Tá sí os cin cearcha tro agus curú chun farige í 19 sa 7. Ó chuin is som féle mara Roisií na cruú lár inéing agus haar lear. So cruú le goid go dúrach pobl agus muintir Cronin an bád seo ar fiú 125 milliún euro go bhádóirí a chláda ar chostas €100. Nuair tóg me chéadlaí tóg mar tóg le mehalí, so an pobl a hógaí agus mar sin ar núna agus bhín leid garcha fe blianta mar cáirta Cronin so garich mar club agus bhí cumrach nach bhéit go deo díal. Dé bhí le €100 a ga bhí le agricht a chusú a féin. So bhí an am sa fitar an seo bhádóirí chlád agus tá an bháil agus le blianta mar agus bhí más sleachan agus go an cáirt víidir mu lig bhharta go méid do na bhádóirí agus go gan bhí leisúirí hesadar. Bronson is éonach ón a fér in lá cléir thug sé de báidir in chládig agus sé is bád éontachaí tá aine an freisin nach bhfuil is na bád eile. Ba mu múna na bád de déine óg an is. Ní híntas go go leor áir a tarníar a mád mór tradiisiúnta seo an Oganna na Gaillimhe inniuh. I meas na gúirtuirí bhí machchas mór úsle ó Ambasáid na Hastráile agus méara chathair na Gaillimhe. Tá sé fí táhacht me bád mór seo leis an Gaillimhe, because is zánna viidir fadó agus bhín bád mór seo na Gaillimhe, chun na Gaillimhe nó hir na Dublin Gaillimhe le fadó. So is de síntach má le bád bra mar seo be leis an chun na Gaillimhe. As go mór sa chláadach ná bhí seo fadó. We would kind of about more Manusi show, my dear, my dear speaker and fleet to get to mass, maar dan has some idea and dog this called 24 to this stomach. You know, now the knees could be on the smooth. I guess that's you shall nation, yeah. We zien toch gegeten go body vader. Go first winter rekkie I hoort op I rummer. Dan geen toch gegeten kon no but niet body vader go winter rekkie kunnen trust in te blijven en maken maar die te aanpassen tot schön. Niet iets op in Rossi. Ach, en maar gaat voor zien bij de magister. Dus niet het met al van zo'n beetje met je uit Rossi. Onion Ali, nog TG Cars.